Hello guys, jotono sari kaham. Tabuk sari wng tongkha, phungni simi ta ang busy wng tongo. Bwsang khe TV nai tongo, hari kok cartoon no nukjakya ta light ni bagwi. Light power sim bujagwi tong. Hwnkhe di. Tamni kaska yokmani aram nangya wng tongkha, phungni simi kaska yogwi tong. Miya bokhorok sumani wngkhana bokhorok ranliya miya. Bokhorok sui twi chukha satrai rok sokbai kisa khengkha aswk no wngkha, aboni pore tei khengjakliya, aboni bagwi ang khaisito. Khwchwi rok toton tata wng phaibaima jora wngkha. Hwnkhe tabuk kisa sat manwi mwkhwtwng rok hwnkhe khum rok kainai hinwi thana nai tongo, top kwtal o kainai hinwi. Hwnkhe first phukjaya ku Rahul no phugwi rwdi hinwi samani, tabuk phugwi rwkha thung bo to dogano, hwnkhe dogano twlang thani ang phukjaknai baro nungna, hwnkhe aboni phugwi rwkha thung, norok bo nai tongdi khe. Nwng kasa se phaio kayang bwsa hinkhe tola. Chiyok, chiyok, nokhori. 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 Khali oro mang kanan rosajak kha bo. O tokma, oro mang, oro mang. Mai tabuk khe ko swmung kha. Hani hwnkhe to kwrwi kha, girokjak. Chwrwi bo chakha, bo chai kwlangmani pore chwrwi bo chakha chwngno. Kwrwi kwrwi kha hwnkhe tabuk pot kwtal namani jaga Chandramallika kayan hinwi phaimani. Tini kayan khwna kayan hwmangno kaijak ya wng tongmaikha. Hwnkhe mogodam bo eko kwbangma sejaknai tongkhu. Hwnkhe miya harwka mang miya lengsuka. Miya eko ha kwbangma rwkha kha eko. Eko. Bosta thani rwkha kha hwnkhe tei oro bo lukhlai kha kisa. Ayang tola ni se nainani hwnkhe ba lengsuka. Hwnkhe tabuk kisa o jaga dai bara wngkha hwnkhe jodi hator kha hwnkhe, mogodam kairwan hinwi tongo plastic tubjago. Ma leng phaikha. Kaska yokmani wng tongkha ani kisa. Hwnkhe phungo hwnkhe to norok saiman tongo ani duty tamo hwnkhe sarik jora simi time mano ang kisa kisa hwnkhe phungo kisa rest manphuru oko time manphuru khlaio hai ta. Hwnkhe tabuk o tokma oro mang oro mang salo wainwi ya khe waitham kaphaina bo sat saka bwsa masa rok ayang tola o khibi kaphaino. Mangnwi rok khibi kaphaino mai chana phai maini maya bai go mai kisiljak abo kaisa kwrwi kha. Bo chaya hwnkha hwnkhe chwrwi phano chaphaio hwnkhe komo hwnkhe le mwnwi tongkha. Gomo rana hwnmani rajakya kho. Ang nong logi share khlaina ani sak sakani mai ramani mwnwi tongkha mai kormo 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 wngbaikha. Hwnkhe tei phangsa hwnkhe muya kho ta tei songcha. Hai hinwi ang raya kho. Ek logi raisin hinwi. Chwrwi rok chao, chwrwi rok. Hwnkhe chathang hinwi tonwi rwkha ang. Hwnkhe omono ang mai naraknai mai chwlam. Ta hwnkhe oko mwtai rok honi borok rok rwkha hwnkhe nango hinwi siping bai dalogwi tonwi rwnai ta hai hinwi naragwi tonwi rwkha. Hwnkhe tabuk kisa o pot kwtal namani jaga o Chandramallika sereno hinwi phaimani tini khe. Khwna sewan tini sewa hwmangno torwi tongbaikha, bubarsa bwkhwrwi se rwi tongbaikha. Hwnkhe abono sewan hinwi phaimani miya hwnkhe ha rwkha kha. Ha miya ha rwkhamani lengsuka, hwnkhe mogodam bo eko koita seka uskango. Eko phangni phangni khe se ri ma rwbai sio. Mane kaisa bosta o se soita rok, atta rok, omo hai rok kwlai baikha. Eko teibo kwbangma tongkho, bwsa kahama kahama tam khlaina ba, hai hinwi miya ha rwkakha. Hinkhe tabuk jodi Chandra Mollika kainai ha bara wngkha hinkhe a plastic namani jaga, a plastic ni tabuk tamo hinai abono, a plastic phol rok phaimani a mwkhwtwng rok tubumani abo aro duita tongo, abo ba pai phaimani abo aro ha bara mankha hinkhe aro mogodam kai rwnai hinwi nai phaimani hinkhe o chakmura bo sejaknai wng tongkha, ah jaga motor torwi maya wng tongkha, motor taklai bisi bwchwlwi da hamya hinai achai thaya. Kaska kisa yoksi yoksi wngwi tongo ani. Abo hwnkhe ani dusuni wngo. Miya bokhorok sumani se, bokhorok phwrana poito time maliya. Khajakma khajakma ang bwkhnai rok bisi khengwi bo toni maya. Hinkhe satrai rok sokbai kisa miya khengkha aswk hinkhe sapung hopung khajak hwnkhe ba tini poito se thaske bwkhnai rani yakung khe ba kaska yokmani wngwi tongkha. Hinkhe kok bisi saliya tabuk ani vlog logwi thangmani khum kaigrana. Ani mai bo kisa phunukgana. Iko mai. Ani kama kama wng tongo. Buku bukhe kom no mai. Buku buk kwrwi kisa, tamnai som, kuno sar bo kwrwi, kuno bo kwrwi. Kheto o le sar waisa phano rwjago, hwnkhe ba. O le kuno bo kwrwi, kuno bo kwrwi. Eko tang bwtango hoito kolsa rok, kolnwi rok wngano buku buk. Hwnkhe je aswk hammani se jotesto ani bagwi. Eko tei bwswk nari. Omo hwnkhe tabuk se baksa eko bubar bari tongo, ta omo hwnkhe kisa rongthai tobo rwswrwkha. Kisa somti somti wngkha ta mai buku bukni achai bai mani ba tei bwswk bwchwlwi narwgwi sarmaya koi omo buku buk mai buku buk rwmani aboni achaimani se hinkhe abono narwgwi tonwi rwkha kwbangma tongmani ang phui khibaikha baksa. Eko khum Chandramallika je sejak rok eko bana nai tongmai khe eko omorok. Eko aswk sejak tongo o jaga. Bebak bwkhwrwi gwnangma eko. Bwkhwrwi gwnangma. Eko rogo bebak sejak omo bwkhwrwi gwnangma se na. Eko nokno Chandramallika Mollika hinwi le sajak ang chara rwmani jaga phunukjak eko eko. Omo pura kwbangma tongkho, o jaga bo, o jaga bo tongkho, o jaga bo tongkho. Hinkhe kaisa khe kaisa sewui nai khali khlai gana hai ta. Tarpore last o hinkhe oro ha dai nai kaya na. Tei kisa ani kopi bo phunukgani, kopi aswk aswk torbaikha. Hinkhe kaigana kok bisi saliya. Kainani swkang omo se phugwi ma nagrana ang. Eko mum tubukha, sor biyang rijak kha sle, sor phukna hinwi tubumani. Dao lano hwle hinkhe current bai phugwi rwna hinwi, hinkhe bo time da maya dugano se bo, hinkhe ba ang bono kunu dagiliya, ang no phugwi kaisino. Bo bo hai, bo bai hai khe sajagwi no ang bo teibo kaijakya wngwi tongo ta, bo phugwi rwmani hinwi ang bo tongjago, obo ma ang sor tubumani biyang tonwi rijakha. O ma nahari korsi. Nahari ko. Tus tungya khuna bwle. Wa ma. Kaisa phukmang na aswk gonta gonta. Buphuru phukbai na bista bista. Ba, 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 ba. Rakman. Ani iko tinta puka tinta. Na nukha iko kwpla kwpla. Phone bo khumo se, khum tobo se bera jaga ni. Phunukgani bo jaga berai tonang. Boro berai video khlai. Iko oro se berai no, oro, oro, oro. Iko waphi rijak. O jaga se berai hao rwkha hinkhe video kosom kosom hwnwi kisa saka berai na kha ta. Ani stand rok bo nosto wngwi thangbai kha. Iko aswk phukbai kha, koita phuka, tin, tin, soi, noita phuka, tei kaisa bai 10ta phukmaliya, yak tungkha. Soromani hinkhe ani pot kwtalo kainai gana. Bahai wng. Iko ha orono. Ha daina bai gana. Hinkhe ang oro ni non swkang kaigrani hinwi tongo, omorok le chikon chikon se tongbai khe thwng, aro phone tonwi manano, omo le jaga chaglak kotor kotor, omo hinkhe kormo jat se, chikon chikon kormo. Oino colour rok tongmani thwi thangbai khe kuphur jat rok. Phangsa phangsa khe phuinai kaigrani. Tapori. Saichung saichung. Wa ma uri thangkha. Eko. Ha supungwi manai omo twi rwkha hinkhe obwi thangano, kwlwgwi thangbaino, ha bo japchai thangano. Hok. Omo hai khe phuisajak hinkhe se. Ang jaga chaya omo. Ani pot kwtalo khum kaimani rosakha, tamo hinwi omo hai khe phuinai, omo hai khe berai rwkhe nangkha, omo hai khe berai ha saka lui rwkhe nangkha. Aswk bejal kwrwi. Bas, aswk kha iko. Gomo twi ri khe paikha. Iko naithok naithok se wng tongbaikha. Oro hwnkhe do tin se torwi nai obo bai ano. Tang hwnkhe oro le kesere bai tonglaimani borok. Guys, ang je phukmani tok kaibaikha bebakno. Hwnkhe abo to phukjakya, tabuk ma kaiglakha, je phukmani kairwbaikha. Manwi kwtalo kaimani rosakha ekdom. Mane aram nangkha ta, haikhe abai khurwinai haikhe berai rwkhe nangkha. Hwnkhe tini vlog bo mwthagwi rwsino tang hwndi khumbo kaibaikha hwnkhe ba salbo thangwi thangkha. Hwnkhe norok bahai wngjakha sadi tini vlog no. Hwnkhe jotono sari kaham, jotono kaham kwrwng khe tongbaidi. Jotono tata bye bye.